Müsait misiniz? Konu neydi? Ece Hanım. Siz çıkabilirsiniz. Konuşmamız lazım. Sizi dinliyorum ama sizinle konuşmak istemiyorum. Müsait zamanım için sekreterimle görüşebilirsiniz. Durur musunuz lütfen? Duramam Ece Hanım. Ama söyleyeceklerim hoşunuza gidecek. Ben artık sizinle de söyleyeceklerinizle de ilgilenmiyorum. Lütfen dinler misiniz? Gonca. Hadi kızım gidelim. Gonca. Müsaadenizle konuşabilir miyim? Yüzüğün, annenin yüzüğü tekrar sana geri veriyorum. Bundan sonra hayatlarımıza yeniden başlayacağız. Ama öncesinde benim sana bir şey açıklamam lazım. Konuşmalıyız. Mutlaka konuşalım. Abi son bir şey söyleyeceğim sana. Söyle canımın içi ama ağlamadan söyle, olur mu? Tamam. Ya abi bıçaklandığından beri diyorum ki lanetlendik herhalde ya. Yani her şeyde ne kadar güzel gidiyordu. Evlenecektin, edecektin. Çok güzeldi her şey. Bak kesin birilerinin ahını aldık. Babamın, dedemin yaptıkları çıkıyor bizden. Kimsenin yaptığı kimseden çıkmıyor. Hayat böyle işte. Yani bir an sonra nesin, ne olacaksın asla bilemiyorsun. Ben öyle hayat istemiyorum abi. Sen hep yanımda ol istiyorum. Sana hiçbir şey olmasın istiyorum. Peki Arzu Hanım, o zaman sana söz, bana hiçbir şey olmayacak. Ben de seni hiç yalnız bırakmayacağım. Oldu mu? Tamam oğlum. Toprak Bey'im, Toprak Bey'im. Benim güzel beyim. Isparta'nın en kral abisi. Hoş geldin. Benim güzel kalpli kardeşim. Öldüler. Hanımımdan, aha meraktan öldüler. Gel hemencecik görsünler yüzünü. Ne yapsınlar? Anne baba işte yürek dayanmaz, yürek. Oğlum geldi. Oğlum geldi, kalk. Oh benim canım. Tamam, bize de bırak.
bırakmadım. Koç yiğidim benim. Oh, canım oğlum benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Sarı Hoş çiçeğim geldin. benim. Oh, sarı şekerim benim. Oh, civcivim benim. Çok özlemişim. Şekerim. Uy oğlum. Oh, Canım kızım benim, Arzu. Hoş geldin. Tamam. Geçti. geçti değil mi oğlum? Geçti değil mi? Yeter artık, girin içeri. Her taraf buz gibi oldu. Ne o kapıda vır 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 vır? Dedem yine formunda. Her zamanki performansını gösteriyor yine. Hadi geçin. Geçin geçin. Arda ile Zeynep'in ne kadarından haberleri var? Vallahi olay olduğunda birlikteydik. Sonra olanları ben haber verdim onlara bir şekil. Hay Allah ya. O kadar önemli değil desen. İnanmazlar değil mi? O kadar yoruldum ki. Ya hayatım artık kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Gonca. Hoş geldin. Hoş bulduk. İzin ver bir daha da ben sarılayım. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gel buraya. Sizi çok seviyorum. Baba, gel. Zühre Hanım arıyor. Ha, Yılmaz nasılmış sorsana bir. Ne? Yılmaz nasıl mıymış? Seni kaçıran adamın nasıl olduğunu mu soruyorsun sen şu an? Ya ne olursa olsun sonuçta bir insan hayatı söz konusu. Alo. Yılmaz nasıl oldu? Ameliyatı iyi geçti. Uyuyor şimdi. Çok sevindim. Sağ olun, sağ olun. Haber verdiğiniz için. Dikkat edin kendinize. Siz de dikkat edin. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin, olur mu? Sağ ol. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Çocuk iyi. Çok şükür kurtuldu. Çok şükür. Çok şükür. Hadi sofraya. Hadi. Porselen takımlarımın hepsini... Yani işte her şeyi aldılar götürdüler. Yoksa bunca zaman sonra benim oğlum geri gelmiş. Kızım burada. Ben yeniden yaşamaya başlamışım. Size neler hazırlardım da elden bu kadar geldi işte. Biz bu durumlara düşecek hale miydik? Canan. Canan'ım. Ya giden mal mülk olsun. Para olsun. Bak yine bir aradayız. Sağlığımız yerinde. Eski düzenimizi kurmak için elimden ne geliyorsa ben yapmaya hazırım. Sen merak etme. Neden haber vermediniz bana bu haciz durumunu? Senin yüzünü gören mi var? Haklısın dedem. İhmal ettim sizi. Bütün vaktim iş güçle geçti. Senin iş güç dediğin bizim can düşmanımızın yanında çalışman. Bizi bu hale getiren o Fuat denen kansıza para kazandırman. Baba. Ya bak senin tansiyonunu daha yeni düşürdük. Öfkelenme sen. Niye öfkelenmeyeceğim canım? Niye öfkelenmeyeceğim? Şu düştüğümüz hale bak. Ama o Fuat'ı bir gün yakalayacağım bir yerde. Baba sen yine de öyle deme ya. Öyle deme sen boş ver. Ulan sen ne zaman böyle Fuat hayranı oldun be? Şöyle ağız tadından bir sövemeyecek miyiz bu kemiksiz herife? Evet.
Toprak oğlum. Toprak. Dede bu sabah rahatsızlanmışsın. Duydum. Ben anladım ki hayat çok kısa. Yorma kendini, üzme kendini. Ben buradayım. Artık birlikteyiz. Borçlarımızı da öderiz. Eşyalarımızı da geri alırız. Ölmedik ya evelallah. Kızlar. Nerede salata? Tahir amca acıkmış herhalde. Darlıyor beni. Salata geldi. Thank you. Götür aşağı. Bana bak. 2 gündür evde baş başasınız. Ha? Yoksa aşkımıza karşılık mı buluyoruz Zeynep Hanım? Nerede? Aman artık sallamıyorum zaten. Ya siz? Siz el sıkışıp ayrılmadınız herhalde. Ne oldu? Toprak'la siz barışmadınız mı? Hayır. Avucumu açtı. Bunu böyle verdi. Sonra gitti. Bu kadar. Vallahi tüfekten bıçaktan daha beter yara vermişsin sen bu toprağa. Yoksa bu kadar olayın üstüne gözü hiçbir şey görmez derdim ben. Hatta el ele gelirsiniz sanıyordum. Bir şey anladım bugün. Ben topraksız yapamayacağım. İkimiz de ölüyorduk ve o an hayatı düşünmedim biliyor musun? Ona ne kadar az vakit geçirmişim diye düşündüm. Tek bir gün daha onunla vakit geçirebilmek için nelerimi feda ederdim diye düşündüm. Onun gönlünü kazanacağım. İsterse bir ömür sürsün. Çok seviyorum onu. Ve hayat çok kısa. Evet, haklısın. Hayat çok kısa. Bundan sonra ne karar alırsan arkasındayım. Çorbanın altı tutacak. Adamlar gerçekten hiçbir şey bırakmamışlar ya. En azından yatakları bırakmışlar. Aa. Senin bu eski arabanı haciz memurları bile almaya tenezzül etmemiş. Bunun aynısından Yılmaz'da da vardı biliyor musun? Şu sizi kaçıran manyak değil mi? Abi aman bırak Allah aşkına ya yani. Kimse durup dururken kötü olmuyor be Arzu. Kim bilir çocukken ne hayalleri vardı. Vurulduktan hemen sonra ne yaptı biliyor musun? Belki de hemen ölmeden önce yani. Allah korusun. Gonca'nın yüzüğünü almıştı. Onu cebinden çıkardı. Geri verdi, özür diledi. Ömür boyu mutluluklar diledi bize. Yani abi artık siz de babamdı, Ece'ydi. Böyle saçma sapan şeyleri takmayın artık. Keşke o kadar kolay olsa. Bizim ailemiz yüzünden Gonca annesini babasını kaybetti. Yani yine de her şeye rağmen
ben gülümseyerek onunla ölüme giderim. Ben çok seviyorum Bahar Su Gonça'yı. Hayatım boyunca da yanımda olsun istiyorum. Hayat çok kısa be. Toprak, oğlum çok haklısın. Hayat çok kısa. Eğer Gonca bizi kabul ederse... biz de ailecek onu kabul etmeye hazırız. Başımızın üstünde yeri var. Oğlum benim. Bir tane. Aslan. Oğlum. Anne. Annem. Anne. Oy annem. Annem kurban olurum oğlum. Oh çok şükür annem. Kumlu tepe nenide yarim su gelir sere serpe eskide çok şükür hani gittim ki yar uyumuş nenni de yarim neni uyardım öpe öpe eskide yarim hani gittim ki yar uyumuş nenni de yarim neni uyardım öpe öpe eskide yarim hani. Altını bozdurayım neni de yarim neni gerdana dizdireyim eskide yarim hani ipek mendil değilsin nenni de yarim neni cebimde gezdireyim eskide yarim hani İpek mendil değilsin nenni de yarim neni cebimde gezdireyim eskide yarim hani. Oy afiyetlik olsun kuzum. Kız Allah bağışladı ya seni bize. Çok sağ ol Fatma Ana. Oy kızım benim. Yalnız ben orada olacaktım var ya. O tüfeği elinden alırdım. O tüfeği böyle dizime vuracaktım, ikiye katlayacaktım diyecektim. Hadi sıkıysan diyecektim, toprağıma dokun diyecektim. Sonra da böyle dirseğimden böyle ağzımın ortasına kodum muydu? Ama işte orada derdim. Yalnız bu küçük canlandırmanda sadece toprağını koruman dikkatinden kaçmadan. Ali! Gonca'yı da koru aşkım. Ya korurum aşkım. Gonca yengem benim canım ciğerimin köşesi. Korumam mı? Korurum. Vahşi batıdan Meksika'ya, Afrika'nın balta girmemiş ormanlarından Amazon ormanlarına kadar dolaştım. Öyle macera görmedim. Ama bütün bunlar hep sizin başınıza neden geliyor onu da çözemedim.
Her şeylerin vardır bir nedeni. Değil mi ama kızım? Tövbeler olsun. Allah'ım saklasın, korusun, bütün kötülükleri ırak tutsun sizden. Bir daha şer yanınıza uğramasın yavrum. Ama Rabbim bir tufan gönderdiyse gemi yap diyedir. Şerrin hayrını bilmezden, görmezden gelenlerden olmayın diyedir. Karanlıklar ardınızda kaldı gari. Bundan sonrası bahar vaktidir diyedir. He? Binlerce aşk romanı okudum. 10 binlerce tutku dolu tefrika takip ettim. Ha, Seyfi atma gari, kurbanın olam atma gari. Ya atmıyorum kraliçem, atmıyorum. Bütün bu olaylar sonunda aşıkları birleştirir. Gonca? Toprak'la senin kavuşmana ne kadar kaldı? Yani konuşacağım. Onu ne kadar çok sevdiğimi söyleyeceğim. Oh be! Ay vallahi benim içim şişti bir öyle bir böyle konuş ya. Yenge, bak sonra fikir değiştirmeyin. Bak ben sana inanmak istiyorum. Ben sizin barışmanızı istiyorum. Bak sonra ben böyle mutluluktan sevinçle aralar atacağım. Böyle kursağımda kalacak. Barışacaksınız mı? İnanan mı? İnan. İnanan mı? İnan. Vallahi mı? Vallahi. Aşk doktoru olarak 77 kıta 777 ülke dolaştım. Görmediğim, duymadığım aşk hikayesi baki değil. Kleopatra'dan Sezar'a, Napolyon'dan Josephine'e barıştırmadığım çift kalmadı. Ama Gonca, siz Toprak'la beraber benim ömrümü yediniz be, ömrümü yediniz. Seyfi ne kadar boş konuşuyorsun farkındasın değil mi? Sayende şimdi fark ettim kraliçem. Yavrum, bak çok şükür su aktı yolunu buldu gari ha. Bundan sonrasında aranızda küslük, dargınlık yok değil mi yavrum? Sen şimdi arayacak mısın Toprağı? Şimdi mi arayayım? Kız nedir o öyle çekince falan? Olacak şey mi gari? Hadi ara bakalım. Hadi yavrum. Haydi haydi. Hadi. Hadi. Arıyorum. Alo Alo Toprak. Şey diyecektim, müsaitsen başka bir planın yoksa bugün konuşalım demiştin ya. Ben müsaitim. Hatta aşırı müsaitim ben. De sadece ya benim halletmem gereken küçük bir işim var. Yani biraz zamana ihtiyacım var. Ben onu halledince seni arasam, hemen buluşsak olur mu? Tamam. Kendine dikkat et. Sen de dikkat et kendine. Görüşürüz. İşi varmış ama görüşeceğiz. Anam ya. Toprak. Gel bir sarılayım sana. Bakayım. İyisin. İyiyim. Çok teşekkür ederim. Yani babam anlattı her şeyi. Parayı da siz vermişsiniz. Toprak. Sen de benim yerimde olsan aynını yapardın biliyorum. O yüzden böyle mahcup görmeyeyim seni, olur mu? Gonca da sen de benim kardeşlerimsiniz. Ama ben sizden bir şey daha istemek durumundayım. Dinliyorum. Eve gelen hacizi kaldırtmam gerek. Bankoya olan borcu da ödemeliyim. Bu benim evlat olarak boynumun borcu. Bak. Biz seninle sadece kardeş değiliz. Aynı zamanda ortağız da. Biz seninle bir şirket kurduk.
Şirketin finans departmanı da muhasebesi de senin emrine amade. O yüzden ne gerekiyorsa yap, olur mu? Çok teşekkür ederim. Bak. Dedeme, babana öfkem, kinim geçmiş değil. Onlara hala çok öfkeliyim. Ama sana çok değer veriyorum. Ve bu yüzden üzülmeni kesinlikle istemem. Yalnız benim de seninle konuşmak istediğim bir konu var. Tabii tabii. Dinliyorum. Ece ile oynadığın şu oyun. Onu artık bitirmen lazım. Gonca ile aranızda bir leke olarak kalsın istemem. Yani ben de sizden sonra zaten Ece ile buluşacağım. Gereken neyse konuşacağım. Harika. Kahve. Lütfen. Ya birden kalktınız oraya. Ben de yardım edeyim. Hayır olmaz. Sen resmen savaştan çıktın. Otur, keyfine bak, biz hallederiz. Sen otur yenge, biz hallederiz. Haydi. Madem. Kuzum. Aşk olsun. Olsun Sırrı, olsun. Ya. Toprak'la konuşacağım için çok heyecanlıyım. Sen bilir misin ki Şems ne der? Sanma ki aşk akıl işidir. Öyle der. Kahve yapayım mı? Hadi. Nurban da falımıza baksın. Ay kız. Ay kız işte. Kız. Doktor. Ali. Bütün bulaşıklar yıkanacak, kahvaltılıklar buzdolabına konacak ve çay tazelenecek. Ben lavaboya gidiyorum. Emin olur, ışık saçan kadın. Anam. Hadi kolay gelsin. Kahve yapsam fal bakar mısın? Bakarım tabii. Bak sen içinden Toprak'la ne zaman evleneceğim diye tut. Ben şıp diye sana tarihi söylerim. Geliyorum şimdi. Vallahi toprağımla Gonca yengem barışmayacak diye aklım çıktı doktorum. Ya sus Ali, aynen benim de. Ya toprağım yengeme oyun edecek, ders verecek diye o Ece'yle evlenir mi ki diye böyle geceleri kabuslar görüyordum ya. Yalnız bizim Toprak ne oyuncuymuş ya. Yani yaptıkları aşk doktoru olarak benim bile aklıma gelmez. Vallahi de öyle. Buluşmalar, Ece'ye aşıkmış gibi davranmalar. Vay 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 vay. Ya vallahi yeminle ödüllü oynadı toprağım ya. Aşk olar, kuşuk olar. Havada uçuşsun doktorum. Galiba doktorum bu oyun işe yaradı gibi lan. Baksana Gonca yengem toprağımla barışacak. Ya hadi inşallah. Oyun öyle mi? Toprak bana oyun oynadı öyle mi? Yenge Allah... Bırak. Nasıl? Eğlendiniz mi bari ha? Ben acı çekerken hoşunuza gitti mi? Hı? Toprak her Ece dediğinde öldüm ben. Her Ececiğim dediğinde mezara girdim ben. Yenge ben sana hiç kıyamıyorum. Yeminle ben sana diyecektim ama... Aslında ben diyecektim ama Deseydiniz o zaman. Söyleseydiniz. bak Gonca konuşalım da işin aslını anlatalım sana. Ha? Konuşacağınız zaman konuşmadınız. Şimdi hiç konuşmanıza gerek yok. Yenge. Vallahi şimdi naneyi yedik doktorum ya. Yandık ki yandık. Çıra gibi yandık vallahi. Kızım. Oyun oynamış bana ya. Oyun oynamış bana. Ya canımlı cicimli telefon konuşmaları, işte Ececiğim diye mesaj atmaları, buluşmaları. Ya bana sadece ders vermek için yapmış hepsini ya. Tamam kızım. Sen şimdi bir sakin ol da biz bir anlayalım, dinleyelim bakalım bunun doğru seyrisine, değil mi? Doğrusu.
yanlışı yok. Yok. Toprak sadece bana oyun oynamak için Ece'yle öpüşüp koklaşmış Fatma Ana. Ben nasıl güveneceğim ona bundan sonra? Bana ders vermek için onunla birlikte olmak ne demek? Bak yavrum, sen şimdi öfkeyle kalkan zararlı oturur derler, biliyor musun? Sen şu Celal'ini hele bir söndür. Toprak ile bir konuş. Ondan sonra. Ne konuşacağım? Çok yüz verdim ben ona. Kalbimi verdim. O ne yaptı? Hı? Oyun oynadı, tuzaklar kurdu. Madem onca aşkına gururu, hırsı her şeyden büyük. Kızım, ne edeceğim peki sen? Bilmiyorum, çok sinirliyim şu an. Goncam ne oldu? Sor bunlara. Ne ettiniz Seyfi siz? Ne oluyor Ali? Aşk kraliçem. Kraliçemmiş. Konuş lan. Ece ile toprağın arasında oyun çevirmek, bu fırıldak nedir? Konuş. Oyun mu? Şu halimize bak ya. 2 taksimetre açmayalım diye tek bir taksite gidiyoruz. Deniz yeter. Cır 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 konuşup durma başımda. Bak senin gazına geldim. Gururumu çiğneyip gittim o Fuat denen adamın ayağına. Ne oldu biliyor musun? Tek kelime edemedim. Neden? Adam suratıma bile bakmadı çünkü. Salaksın işte. Adnan Fuat sen bir şey söylemeden zaten parayı sana vermişti. Sen ne artistlik yapıp da parayı geri transfer ediyorsun? Topraklar da battı zaten. Tek kuruşları kalmadı. Topraklar batmış olabilir. Tek kuruşları kalmamış olabilir. Ama toprak çalışır, kazanır. Bana layık olduğum hayatı yaşatır. Hem kendisi söyledi. Bizim geleceğimiz için yatırım yapıyor. Yatırım dediğim mandıra. Sen bayağı öküzden mandadan medet umar olmuşsun ya. Vallahi kutluyorum seni. Deniz sus. Sus artık ya yeter. Bak çocuğun başına bir sürü şey geldi. Senin yüzünden ilgilenemedim. Artık karışma bana. Tamam? Ay Zeynep hoş geldin. Hoş buldum. Kaç dakikadır böyle? Bayağıdır böyle. Sen Gonca'nın bu hallerini bilmezsin şimdi. Şu an o kadar öfkeli ki o konuşana kadar yanına ilişmeyeceğiz, tamam mı? Yoksa bizi de harcar. Tamam. Ah Fatma Ana. Konuşmadım. Konuşmadı. Kızım, tek kelime bile etmedi mi bu? Etmedi. Bana nasıl böyle bir oyun oynar? Ha? Ya Ece'nin karşısında nasıl beni böyle bir hale düşürür Fatma Ana ya? Benden nefret eden kızın, samimiyetsiz kızın karşısında nasıl böyle bir hale düşürür ya? Ders vermiş bana. Bana ders vermiş. Her şey oyunmuş. Ben tabii ki Toprak Bey'in boş zamanlarında öyle vakit geçirici, oyalanca oyuncuyum değil mi? Yok yavrum. Öyleyim. Yok kızım. Bundan sonra doktorla da Ali'yle de konuşmayacağım zaten. Her şeyi sakladılar benden. Ne hainlermiş ya, ne zalimlermiş. Ne? Gonca bak sen Ali işini bana bırak tamam mı? Bütün bunları ben onun burnundan fitil getireceğim. Hatta bana diyeceksin ki Nurbanu yeter artık bu ne zulüm diyeceksin o derece yani. Ya bir insanın duygularıyla oynamak bu kadar kolay mı ya? Gecelerce ağladım ben. Gecelerce uyku girmedi gözüme. Bak kızım, hem Allah'ın önünde hem de hepinizin önünde söz veriyorum. Aha da ben şu gördüğün Seyfi'yi 7 gıda, 77 dübel bağırta dolaştırmazsam bana da Fatma Ana demesinler. Benim adım Fatma Ana değil ondan sonra. Girin lan içeri siz de. Girin içeri. Yenge,
Vallahi kusura bakma beni. Ali, izin almadan konuşmayacaksın. Siz dostsunuz, he mi? Siz arkadaşsınız, kardeşsiniz, ailesiniz, öyle mi? Ya bu kızın yüzü yere yıkılırken sizin hiç mi içiniz acımadı? Ha? Vicdanınız nasıl el verdi? Nasıl oldu da sustunuz sizle? Olacak iş mi bu? Lan bana bak. Bir daha böyle bir şeyler çevirecek olursanız yeminle sizi ahanda bahçeye ekerim. Sonra böyle zamanı gelip de çıktığınızda toplarım sizi, yağınızı sıkarım ha, ona göre. Seyfi bak sana de diyorum. Yeminle seni kapının önüne korum. Sen bir daha benim cemalimi göremem. Bak diyorum sana. Böyle söyleme kraliçem. Yani vur beni daha iyi. Ben diyeceğimi dedim gari. Ali, ben de seni hiç acımam, boşarım ona göre. Boşama. Şimdi yıkılın bakalım. Yıkılın karşımda. Yıkılın, çıkın gidin şuradan. Size diyorum, çıkın dışarı, yürü. Bak bir de ağlak ağlak duruyorlar. Neredeysen acıyacağım. Yıkılın dedi.